Chicos de YouTube, tenemos que no los video para el canal. Esta vez les voy a mostrar el cambio que no ha sido visto por nadie en Clash Royale, que el único que lo ha descifrado fui yo. Bueno, antes de la actualización de esto, en la actualización de esto, estos son mis amigos que están conectados. Si ustedes tienen WhatsApp, agréguenme. Y miren, es el sonido del verdugo lo que ha cambiado. Miran, what the fuck, eso no tiene nada que ver. Pues miren, acá este es un Goku, este es un Goku. Para hacerlo más rápido voy a adelantarlo. ¿Escucharon bien? Chicos, ¿tienen buen oído? ¿Escucharon los demás? ¿Lo ven? Uy, hace. Sigamos. ¿Lo ven? Ese ruido hace, chicos. Estos son los torneos. El más reciente que he hecho por ahora es este que... A ver, ¿dónde está? Este, anfitrión de torneo. Ese es el primero que hice. Pero este como el más difícil, que es crea y termina 10 torneos. O sea, tenemos 1000 gemas. Y nos dan 500. Este es mi gozar. Este grupo de mi escuela ustedes no se van a unir, obvio. Bueno chicos, se retornan en el siguiente video. Chao.